Ацәыргақәҵаҿы графикатә стильла иҭыху 57 усумҭа цәыргоуп. Дара зегьы арҿиаҩы ачымазара ҿкы иадҳәаланы иҟаз аԥкрақәа раан иаԥылҵаз роуп. Арҭ аусумҭақәа рсериа «Аԥшьа Ҳакԥҳа аиҭаҵра» ҳәа ахьӡылҵеит. Убри азоуп ацәыргақәҵагьы абас еиԥш ахьӡ заиуз. «Аԥшьа Ҳакԥҳа» лырҿиамҭақәа рыла иаалырԥшуеит иаалыкәыршаны имҩаԥысуа аиҭакрақәеи лара лхаҭа лыҩныҵҟа иҟоу аԥсахрақәеи. Имӡакәангьы илҳәоит ари астиль лара лзы макьана ишҿыцу, експериментк ишылзаҩызоу. 30 шықәса раԥхьа аӡәы исеиҳәазҭгьы абыржәы сызҿу саҿызаауеит ҳәа агәра сызгомызт, лҳәоит Аԥшьа Ҳакԥҳа. Апандемиа ианалага аҩны ҳанеинакыз, аматериалқәа, асахьа злаҭысхуа инҵәеит. Аҩны исыман ақьаад, уи ақьаад зеиԥш ақьаад акәым, атушьгьы сыман. Аҩны ҳанеинакыз аусура салагеит. Уи зегьы експериментуп. Абас аусурақәа, аусумҭақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, аха есыҽны аус ануу, акы зԥшаауа, акы збо иалагеит. Нас абри аусқәа, сусумҭақәа Баҭал Џьопуа исырбеит. Уи исаиҳәеит, хәыҷык ацхыраара сиҭеит. Нас абас хәыҷы-хәыҷла сара сымҩа исԥшаауа салагеит. Аԥшьа Ҳакԥҳа дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра лгәаԥхон, аха зынӡаскгьы лгәы иҭамызт дсахьаҭыхыҩхоит ҳәа. Лара занааҭла дзиндырҩуп, аха аамҭак ашьҭахь асахьаҭыхра дазыхынҳәит. Убас маҷ-маҷ уи лыԥсҭазаара илзаҟәымҭхуа усурахеит. Ацәыргақәҵахь ааԥхьара лыман Аԥшьа Ҳакԥҳа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа данҭаз, уи акәамаҵамақәа леилзыркаауаз, еиҳа агәыбылра лзыркыз лырҵаҩы, асахьаҭыхҩы Зоиа Џьанџьалԥҳа. Лара илҳәоит Аԥшьа асахьаҭыхра бзианы ишлыцааиуа. Ибзиоуп зегьы, уара абри урысшәала ирымҳәо индивидуальное мышление ҳәа. Даара уазхәыцны уагәылаԥшроуп акәымзар, уи ара иузгәаҭаӡом. Убыс иҟоуп. Лара хәыҷык абри поэтичность лымоуп. Очень такая мечтательная, поэтичная. Абри дызлагаз убриаҟара дагәылалоит. Нас убра иагу ибзоугьы лызгәамҭаӡакәан, убри даманы ицоит убысҟак. Абри дагәылаланы лгәы, лыԥсы зегь алсуеит, убыс дыҟоуп. Шәара шәҵаҩы хаҭалатәи лцәыргақәҵа аатуеит ҳәа аншәаҳа ишԥашәыдышәкылеи? Сгәы иамыхәеит. Убри азы абра сыҷкәын сааигеит акәымзар, сдәылҵуа сыҟаӡам, илыдысныҳәалеит, сахәаԥшит. Уажәы сылзыԥшуп, нас илыгу-илыбзоугьы хәыҷык ласҳәоит. Макьана ари дырҿиаҩуп, наҟ-наҟ макьана егьыҟалҵам. Ацҳа, аҵх, аԥсабара асахьа, анаҟә, аԥсыӡ, аԥхыӡ, аеҵәа кыдшәара уҳәа ирацәоуп улаԥш зыдхало арҿиаҩ лусумҭақәа. Аха арҭ аҭыхымҭақәа уаанӡатәиқәа иреиԥшӡам, дара даҽа ҟазшьак рымоуп. Лхатәы ҟазшьала илыӡбеит аграфика, аха играфиканы, егьживописны. Даараӡа идәықәҿиеит, даараӡа ҳаигәырӷьоит зегьы. Ари еиԥш аԥшаара асахьаҭыхҩы иоуп изылшо. Бара бсахьаҭыхҩны Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгыла балагылеит, ақәҿиара дуӡӡақәа бзеиӷьасшьоит баԥхьаҟа, иҵегьы ҳазлабаргәырӷьаша абаҩхатәра бымоуп, аарԥшра ҳазшаз илԥха быманы Анцәа аизҳара биҭааит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ракәзар, гәахәарыла ирыдыркылеит аусумҭақәа. Ҳәарада, алшара ансымоу, Аҟәа ацәыргақәҵақәа анаартлак, иныҟәо са снеилоит, сааилоит арахь, даара исгәаԥхоит аԥсуа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, убри аҟазарагьы даара ибзиоуп. Уажәы иахьатәи ацәыргақәҵа, нас, Аԥшьа Хагба лусумҭақәа дыздыруеижьҭеи исгәаԥхоит, ма интернет ҳасабала ирымоу ауада галереиа изышьҭоу, насгьы иара аграфика аусумҭақәа лыман. Аԥхьа интернет ала избеит, нас лхатә цәыргақәҵа аныҟала, хымԥада сааир сҭахын, избанзар даара исгәаԥхоит лусумҭақәа. Аԥшьа Ҳақԥҳа хаҭалатәи лцәыргақәҵа аартызаауеит рашәарамза 30-нӡа. Уи иаҭаарц рылшоит изҭаху зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.